Hibaro ki briu ke jung ublay ki bala ban yo sngow ya kani ka sur ke jung ublay lengba kani ka channel YouTube channel nga ai kublay pi baro ka kerteng ke jung jisu nong penim tungin sha skor ya ka ktien ke jung ublay ini kren sepang ki nyau teli ki jinglong ki jung ublay lani ki nyau teli ki attributes ki jung u ka baning kong ublay jungi ulong ubangimla ban sngutu lani ubomla ban buput ulong incomprehensible. Wapasol Paul ka shiti benengkong jo kinong korin kalano ka baar bagadkhot ka bakhat riu snap uong uei balatip ik jungmut utrai baun hikayu u manu balatip rengi ngidon ka jungmut ukres ken manu balatip uei balatip ik jungmut jung utrai kalong ga bae ko kibriu ke jungublay ban sngu thu ye ki jungmut ki jungublay Sngap u prophet Eza kalong ka basau po uong uei balayalam ye ka mensiam jung utrai manu ken baladep yalam ye ka mensiam jung utrai manu balaya selabat u lani manu bala ai jungmut yu u lani manu balong counselor ban hika yu u ngangit scam kat kum ka Bible 4 don manu bala counsel yu u lani balaya slok bat u hatula don manu ta balaya slok bat u blay Kitab Isaiah sopo kula nong dekhot ka bakhat pra. Hang ni ko ong bat nu ti pinya pensriem ya ublay. Bangan long uba mari rengkat ong utau bukhoi. Kumta ngimla ban sungutu lani syampang ya ublay ko kibriu ke jung ublay. Ka ei ka ba uperhat. Ka ei ka ba ule. Ngi kibriu ngim syampang ko kibriu ke jung ublay. Ngimla ban syampang. Ulong incomprehensible. Ublay, udahi ublay. Hakabakum kani kapor, kabadum senya, kabasyayongan. Ublay uang totip pangalong ublay. Be still and know that I am God. Ublay, ublay. Ay kapertay nga ong ipi kadon shibun ki jubab. Haka jingaday bat kani kaklam, kapandamik. Ringikum kabalang, kamet kajong Jesu Christ. Tungin sngap jar. Bat bretlut ya kini kijing jia baro ha ublay. Bat ong ublay utip. Ulong incomprehensible. Bamla bantip ti syapang jungu. Ngim snung tu ikijing mut jungu. Ki ay kini kijing jia. Tungin ong ublay ulong ubang ngimla ban snung tu. Ki ay ka ba ule utip hi mo u. Sngap uong yengi. Ko kabalang sngap. Sngap menta uong kumni kitab Isaiah. San pusan kadkhot ka ba pra bat ka ba khandai ha ka ba kum ka ni ka por wang namar ki jungmut jonga kimlong gum ki jungmut jongphi nang ta shu wang lemni ki lenti jongphi kum ki lenti jonga ong utrai ki lenti jongphi kum ki lenti jonga namar ki lenti jonga ki kham jrong ban ni ki lenti jongphi bat ki jungmut jonga ban ni ki jungmut jongphi ublay utip khamba ublay ukwa yengi Bagin syania lut hu kitab proverb kalong ka balay dekat ka basan kong tunget hau try de ka donut baro but what syania hala ka jong ka jing syampang kitab Jeremiah khat nyo pikan mau ublay wong suk utau briu ubachania hau try na baka jing syania jong ulong utrai jenjar kita ki briu ki bamla ban ay ka 6% ban syania hau blay ka baar ublay ulong ubamla bani i ulong invisible ublay pikan mau kitab Exodus lai pulai kalanong uang memla bani iya nga hak iya ka khmat jonga ya uang yu Moses na ba ubriu umla bani iya nga bat baun im kata kalong ka jisisya ublay uang meni itang ki ingdong jonga ko Moses bat om iya ka khmat jonga pikan mau Job uang uburi iya ladi syakamon bangam layu iyo Handray uang itu ya kalenti ka bangangayay. Ngabat mapingim la abani iyo blay. Handray ui igi senjam ki jungi. Ko ka balang walang ngimpat la abani iyo blay menta. Tungin yat daga jengej. Ngin yat daga jengej ban pensngub hayu. Namarkan mau. Ka siti siya kinong Hebrew katway ka lanong gadkot ka banriyo. Klem ka jengej ngimla ban pensngub hayu blay. Klem ka jengej. Ngimla ban pensngu bahaya ublay. Kan mau bahaya kata haka jeng im jungi.
ai baka perthei kan yat kat bakum ka jing start ni ka system ka jongka Henry kum ki banget. Ngini ai pecho Jisu unong penlong bat unong penjanai ya ka jinget ke jungi. Ngini ai pecho. Hallelujah. Kata kalong ka jing sisya ka bakraw. Ngini ai ka jinget ngin pensngop hayo blay. Ulong ubang ngimla banyo i. Henry kenmau ublay usngop tanat ya ka jinget ke junga bat jongpi. O mdan mano balay iyo blay mano ong wianes. Mdan mano kabalay. Ublay uday umansim. He is a spirit. Haka kitab Genesis kalanong ka baningkong laong. Baka pertay kalanong ka ba klemdur bat ka ba sudah. Klemdur bat sudah. Bat laong ba umansim ublay. Udaki halor ki Umansim bukod udang ki. Bantrey yala kakam. Balapha iu. O udang ki bat yay ki. Udang ki bat yay ki haduk mentah. Ban pendep ya ka mission ka jung ublay. Udang tray borba ban penkendu ya ki briu. Uyanis uto akalenong ka basaw. The gospel uyanis. Uang ublay ulong umensim. Kami ka jingkeli hang ni uwe ublay. Kajubab kalong ublay uday umensim. Tika day ki ban mani. Ya ublay haka mensim bat ka basisya. Ang uyanis naba ukpa. Uwat ya ki bakum kita. Ban mani yu haka mensim bat haka basisya. Kata kalong ka ba ublay unpan laingi. Bagin yay mani. Walang idon hikiyeng. Ngimla ban net chiyeng mani. Ngimla ban net chuno. Nray upay ya kajing mani ka basisya ka jungi. Halaka jong ka compound. Halaka jong ka jing tiya. Halaka jong ka yeng. Koki ba ka jong ublay. Upola ka sitish ka baningkong kinong korin uong. Nganduay da ka mensim. Kabamot uduay hau mensim bakuat jong ublay. Wongan ruay ru da ka mensim. Urway hau mensim bakuat jong ublay. Yamar ya ka mensim jong lasius pa. Today na magatakada upriang yu mensim bakuat. Umani ya ublay ha ka mensim ba da ka basisya. Siu uang hakisti baar kinong korin. Ba utray ulong uta mensim. Utray ulong uta mensim. Ba da ka badon mensim utray. Hang tadon ka jing light doy. Nginduay. Ba ublay un pelait luit ika jinga seng baro. Hangno bangi seng ngin ay lat yu mensim bakuat ba unki. Namar udah kwa ban ong Udah kwa ban tuklar ya ka jinga seng. Tungin ay lat yu mensim bakuat. Ba un tuklar ka way pa ka service ka jinga seng ka ba ngingi penlong. Kanang ba ngintip ka ka ba ublay ukwa ba nong yang ba dia pi. Ko ka balang ublay jungi uday umensim. Oh hallelujah. Umensim bakuat udang don na ka pertay. Tungin kuslay bat siap ting. Yanungin siap ting. Ublay ukpa. Ublay ukon. Ublay umensim bakuat. Kidon kiyait sngoba po jungi. Kiyait sngoba. Kibalong ngabat mapingi long ka temple ka jung ublay. Tu ublay ukpa. Ublay ukon. Ublay umensim bakuat. Kiyait sngoba po jungi. Ublay uday umensim. Tungin penkentang bat yay penkentang. Haka ni kapor ka ba menta. Ngin penkentang ka mensim. Ngin penkentang ka jung Ngin penkentang ni ka met jungi. Kibalong shitali klem jingrem hakmat jung ublay. Kabasaw. Ublay jungi. Ulong ubom don jingkut laniput. Ulong infinite. God is infinite. Ublay ulong ubom kut syu. Sengap ke kitab Jeremiah. Arpulay ka lenong. Kadkot ka ba arpusaw. Sengap Jeremiah ong. Ula uno ban buri yaladi. Haka jakabari banganumi iyo. Sengap ublay ong. Ngamdap ya ka beneng bet ka kendaw. Wow. Ublay umdap ya ka beneng bet ka kendaw. Balengi kuslay. Balengi tieng. Ong imani bet syakri yaw ni ublay. Ubam don jengkut. Ubadan hapeneng bat haka kendaw. Balengan kau ya kijing siap tieng ki badan na kini ka pertay. Balengan tieng. Balengan smi ya kijing jia kini ka pertay. Haka kita baar kisim. Kalenong ka ba prala ong kabneng. Bat kabneng. Jong kibneng kimla ban ngiyam yami. Segam. Kabneng. Bat kabneng. Jong kibneng kimla ban ngiyam yoblay. Yanungin siap tieng. Ong saw nong roy sam. Haka sam ka ba shispa saw penyo. Kajing syampang jung kabam kutsyo.
King James version kong his understanding is infinite. His understanding is infinite. Kapam kut syu ublay jungi ubam kut syu kata kajing syampang. Wow. Uba syampang yai syampang but uba yai syampang. Ko kibriyo jong ublay tungin syu hunbek. Yakini kijing wan penja. Hakari India, hakari jongi kani ka klam ka bawan. Ngin chu hun bai kibangi ngimla ban syampang ban ong ie. Ki jingmut jing perkhat jonga bat jong pi kim dei ki jingmut jong perkhat jong ublei. Ka ei ka bajia menta ublei utip khamba. Ublei utip khamba. Ka ei ka kamram jungi kalong ban chu shani au namar ngimla ban tip ye ki jingmut ki jong ublei. Ki jingmut jonga bat jong pi ki per bak lebak na ki jingmut ki jong ublei. Kapasan ublei ulong omnipresence. Udon bat udap haki jaka baro. Ublei uba syudon bat uba syudap baik haki jaka baro. Ulong omnipresence. Piju puli kitab Sam sispa lai pukandai. Nyo heduk hat ar. Pinsyam ya ka jingdon ublei haki jaka baro. Sengap ka jingpla jong udibit kendiat uong syanungan leit na umensim jong me. Sengap. Syanungin leit na umensim jong ublei. Syanungin leit. Ladangan siang ya ka jingtia hanyamra hakmi medan hangta. Ladang ong sisa ka jingdum kan taplup yang ti ka mit kan long ka jingsyai. Ka jingdum kambu ri yami. Henry ka mit ka tingsan kum kesni. Wow. Ka mit ka tingsan kum kesni. Haka kitab u Amos. Laong lakiti hadu jujok. Wow. Enti sudan hadu jujok. Laki kiu hadu hapeneng. Wat laki leitri hadu terai duriau. Ublei ongan pa yu beseng. Ba unpu yaki. Ublei syuk-syuk uang. Kitab Jeremiah arpulai. Ngalang ublei ubah hajan. Om ubah sejengai. Udan hajan jing tiak jongi. Udan hangno bengiyu ke jaka. Barok kedai ke jong ublei. Oh kum kibanget ngidon yo ublei ubadon. Bat ubadap haki jaka barok. Ulong omnipresent. Udan lut haki jaka barok. Balengin rit mensim. Balengin jenjar. Balengin siap ting. Ko kibai ke jong ublei. Kaban driu. Ublei ulong ubadon bor barok. Ublei ulong ubadan bor baro. Ulong omnipotence. Ubadan bor baro. He possesses all power. Udan lut ya bor. Haka kitab Jeremiah laifuar. Kadkot kabakat nyaw koong. Ublei. Hakmi melatau ya beneng bat deka kendau. Deka bor jong me. Metau ya beneng bat deka kendau. Deka bor jong me. Amdan ka bomla bat me. Amdan ko kibai jong ublei. Ka bomla bat ublei. Syuk-syuk koong hakmi ngalong utrai. Ublei kado baro. Don ka bomla abat nga. Ublei wong don mu ka bomla abat nga. Haka kitab Genesis kat pra ka lenong. Ublei ukular ban kayu Izak hang ni. Lada pin puli pa ka jingkular jung uban kayu Izak na kabentau Abraham. Utrai wong yu Abraham hatu balay bakar ki ka Sarah kumni. Baka daong sisangan kakun habang ala temen. Kat ni ngala asti. Kumnungan kakun. Ublay uang gadakot ka bakat saw. Don ka ay ru ya ka ba umla utray. Don kano ka ba ublay badan bor dungi umla. Ublay barabor. Ublay badan bor. Ublay ba kraw bor baro. Hatu umla banwengno ya kini kaklam. Tang haka si kelipman. Kani ka klam umla ublay. Bangim sung tu ti kijingmut jungu. Utmu kumno. Umut kumno. Ngingim sung tu. Kai ka bokwa engi sngap ha. Kai ka bokwa engi. Ukwa engi ka jingay. Namar klem ka jingay. Ngimla ban pensngoba. Ya ublay. Ka kitab jing penpau kat kendai ka lenong. Lada pin puli hang tu pin syam uyok ni uyok snow ya kesur ka bakraw jong sibun ba kibriu laong kiong iu kiong hallelujah hallelujah haka tu khot ka banriu laong bat uyok ni uang alayok snow kum ke jing sawa upat ba belin
Bat kum ke jing sawa shibun ki bat kum ke jing sawa ki perthat bajam. Ki daong haleluya, haleluya. Kini ki di briu ki jung ublay ki riu khoj na kene ke perthai na ba utrai bo ublay ki perta ubadon bor baro ula sensyar. For the Lord God omnipotent reigneth. Ublay ubadan bor baro usensyar. Hakene ka perthai. Yanungin siap tieng ko ka balang. Balengin rit mensiem ko ka balang. Balengi pensngusi yo blay ko ka balang. Balay bangi khuslay. Balay bangi tieng. Ya kini kijing penting ka perthai. Kum ki khon jung ublay. Tongin pen kraw ya ka donut jungi. Ngin pen kraw ya ki jungmut jung perhat jungi. Ngin pen kraw. Bangi don ublay ubadan bor. Ubalang omnipotence. Ublay ubadan bor. Tang hakasi kelipmat ula banle. Wat langi kene ke jeng yap jong ki brio. Hang ni hari India. Hakene ke state ke jengi. Ki khon ubahalor tabe. Tongin tip ba ukpa jengi. Ulang omnipotent. Ubadan bor baro udang sensyar. Ublay jengi udang sensyar. Ngijurwai ketuko chorus. The Lord reigneth. The Lord reigneth. Blessed be the name of the Lord. For the Lord our God omnipotent reigneth in majesty. Ublay, uba kraubor, uba lakdu, uba kraubor, usensyar, haka burom ka jung Kaba khatdu, kaba hinyo, ublay jungi, ulong uba tiplut, ulong omniscience, utiplut. Darapin puli kitab Genesis khat pra kalanong, hangning isyam laong ti kasarakan sa yokun ngipej hangni ublay ula tip lupa baka sarakan sa yokun kasarakan sa punkon ula tip lupa kam ki apostol khatsan kalenong kadkhot ka bakhat pra laong uba pentip nadu basdang ka perthai ujub lai punyo laong wa ublay ulong uba janai haga jingtip Shisha ulong uba janai. Haka siti sikinong Hebrew saw kalanong kadkhot ka bakhat lai laong mla banburi na ngimla banburi ay ruem na Yaw Jeremiah ong nadu baka kami kampat punyami kampat punyami ngampat penlong yami ngalak haka kepo ngala itu yami. Nadu banga ngampat penlong yami hapo kepo juga kami ngala itu yami. Kitab Sam Khandai pusau kadkhot ka bakhat wei kong utrai utip ya kajingmut ubrio. Kitab Daniel arpo kong nama kajing start bat kabor kilong kijung Ongidon yukpa ubat tiplut. Balengi artetin. Utiplut ya kadang kadu jong abat jong pi. Utiplut don ayu hakadok nur jongi. Utiplut ya kibrio ka perthai. Uladap tip luparu ya kani ka khalam. Lanu bakan kut. Ongi syakri yaw ni omniscient God. Ublay ubat tiplut. Ubala tip lupa. Lanu un penwai no ikani ka perthai. Lanu un pak no yukun. Bo un wan ka jingwan ka baasin. Ban siyaw no yangi. Tongin long ki balakre kum ka balang. Nasup tenat iki kentinu Moses yaw pat lang. Kitab Exodus. Kat bakidang yait lengbay katuka driyaw basaw. Uong tuwat siap tieng. Tu sange, tu kemiru ia ka jengpen im jong utrai. Ia ka ba unsa pen ia pi hakani kasngi. Namar kita ki Egypt, ia ka ba pi hakani kasngi penemi isu lanu. Hakadakot ka ba katsawong utrai unya le na kabenta jong pi. Namar kata tu das ngapjar. Tu tip pangalong ublay. Be still and know that I am God. But ublay ang hakami. Ngan le ke ka batamay. Ngan le ke ka batamay. Ngan penlong ka lenti ha kari klaw. Bat kiwa hakiri siap. Mdan ka bamla bat ublay. Chispa persen ukwa bangin syania hau. Day na makatagadaw. Uong lengbaw prophet Jeremiah. Suk utaw brio. Uba syania hau try. Na baka jing syania jong long utray. Jenjar kita kibrio. Kibamla ban syania hautrai. Ublay unkur ku yapi ko kibriu kujung ublay. Unda pen set bor, unda pen klan yapi. But tungin dua yakin kapor. Ba ublay un pen slek yapi.
Un pensle yangi bangila ban shani alut hau. Ko trying idwai nagabanta kini kibriu ki jongme. Bakinla ban shani alut hami. Ban IT lot hami. Ban don ka jinget ka bakraw hami ko kenrat. Nginiat halor ka duriaw ko kenrat. Namar baki kemat jungi kinlong syami. Melong unong penlong. Melong unong penjanai. Ya ka jinget jungi. Ya rap ingi try bangin shani alut hami. Da ka do nuot baro. Pensyat boringi nginumrit mensim. Namar kini ki jingjia. Haka pertai. Haka keteng uji sungi dwai. Amen. Ublain kurkuyipi.